Noj qab nyob zoo tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom me nkauj muam tub hluas ntxhais hluas txhua leej txhua tus uas nej tseem tab tom npaj mloog dab neeg neej neeg nyob rau saum huab saum cua no. Kuv Yij Pheej zoo siab kawg li uas rov tau los ntsib nej dua lawm thiab. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab hais tias nej tseem yuav soj qab taug lw los caum mloog Yaj Ntxhais wb tej dab neeg neej neeg mus lawm tom ntej kom ntev ntev. Yog li ntawd hnub no kuv yuav rov qab los muab ntu kauj ntawm zaj dab neeg uas muaj npe tias Tiam ntawd los ua tus nco koj piav rau sawv daws tau mloog ntxiv. Es sawv daws ua lub siab ntuj ntev nrog mloog thaum pib mus kom txog rau thaum xaus, thiaj yuav paub tias Nkauj Kab thiab Nraug Tsov nkawd txoj kev hlub nrog rau txoj kev kawm yog mus xaus zoo li cas tiag. Lub niag sij hawm ntawd ces kuv yim xav los yim mob siab, yim xav los yim nco txog Kab xwb. Es yeej tsis paub li hais tias xyov yus yuav muab nws nco mus txog rau hnub twg, es yus thiaj yuav hnov qab tau nws os ib tsoom me phooj ywg. Ho nyob li ntawm Kab los Kab yeej xav twj ywm cia rau hauv nruab siab nruab plawv hais tias xyov tiam neej no Kab puas yuav tau ntsib tau pom kuv dua ntxiv lawm. Vim hais tias qhov zaum no tos Kab ho tau tuaj saib kuv thiab tuaj cuag kuv nyob rau pog nrab tsev kho mob li no los, twb vim yog hais tias Kab tau thov ntawm Kab niam Kab txiv, es kom nkawd cia Kab tuaj saib kuv tuaj cuag kuv ua zaum kawg lawm xwb. Vim hais tias Kab niam thiab Kab txiv nkawd yeej tsis pom zoo rau Kab nyob tos kuv kawm ntawv kom tag, rau qhov hais tias Kab niam thiab Kab txiv nkawd twb muaj lub hom phiaj muaj txoj hau kev yuav mus nyob rau lwm qhov lawm. Ces yog li ntawd nkawd thiaj cia Kab tuaj saib kuv tuaj cuag kuv ua zaum kawg lawm xwb. Rau qhov hais tias Kab wb twb sib tham los tau plaub tsib lub xyoos diam ces Kab niam thiab Kab txiv thiaj cia Kab tuaj saib kuv ib zaug ua zaum tus moo, txhawm kom Kab thiaj li zoo siab nrog leej niam leej txiv tsim teg tsaws chaw mus nyob rau lwm qhov uas yog nyob ze rau ntawm tub ntxawg hlawv lub zej lub zog. Vim tias Kab txiv twb mus nrhiav tau teb ua noj nyob ze rau thaj tsam ntawd lawm, yog li lawv thiaj muaj lub hom phiaj tias yuav tsum tau tsim mus nyob rau thaj chaw ntawd. Ces thaum Kab los mus tsev lawm, nyob li ntawm kuv txawm yuav chim chim siab, yuav ntsoov ntsoov, yuav mob mob plawv, mob taub hau mob paj hlwb, ua rau tuag lawm tsheej niag tsig los ntshe kuv twb yuav tsis muaj nuj nqis thiab tsis tseem ceeb rau Kab li lawm. Es Kab thiaj txawm ncaim rov qab los mus vaj mus tsev zoo yam li ib tug neeg uas tu siab nrho lawm xwb. Nyob rau lub caij nyoog sij hawm Kab ncaim kuv rov los mus li ntawd lawm, mas thiaj txawm yog ua rau kuv nco Kab tiag tiag li. Kuv nim xav twj ywm tuaj rau hauv nruab siab nruab plawv hais tias, ua cas zaum no Kab twb tuaj saib kuv tuaj ntsib kuv los, kuv nim tau pom Kab thiab tau ntsib Kab ib pliag li npau suav xwb, twb tsis tau nrog Kab tham kom txhij nyob tham kom txhua, twb tsis tau muab Kab wb txoj me kev sib hlub sib nco coj los tham qhia koj, koj tham qhia kuv. Lub ncauj lo lus sib tham muaj tsis tau pes tsawg los Kab nim sawv kev tseem los mus lawm tiag tiag. Kab ncaim kiag ntawm kuv los mus lawm ces nim los mus lawm ntsiag moo to. Ib tsab xov ib tsab moo los twb tsis hu tuaj nug kuv ntxiv. Yog li ntawd nyob rau xyoo no ces kuv thiaj txawm nyob tau zoo yam li ib tug niag neeg uas lwj siab lwj ntsws tshaj plaws. Nyob rau thaum lub sij hawm uas kuv tawm hauv tsev kho mob rov los rau tom chaw so, ces kuv tej me phooj ywg txhua leej txhua tus, tsis hais leej twg los yeej pab kuv tu siab tag. Txawm kuv yuav ntsib tus twg nrog leej twg tham los, luag yeej hais rau kuv hais tias, phooj ywg os phooj ywg, xyov koj puas yuav muaj txoj hmoo tau ntsib tau pom koj tus hluas nkauj lawm os. Rau qhov hais tias zaum no ces koj tus hluas nkauj, nws yeej hais tias nws tuaj saib koj ua zaum kawg ua zaum tus moo lawm xwb na npawg. Rau qhov hais tias Kab niam Kab txiv ces nkawd twb yuav coj Kab lawv tsim teg tsaws chaw mus nyob rau lwm qhov lawm. Es peb txhua leej txhua tus thiaj xav hais tias ntshe nej txoj me kev hlub ces tsuas yog ib vuag dua es los kawg li no lawm xwb. Nyob rau thaum kuv tawm hauv tsev kho mob los li ntawd ces kuv cov phooj ywg lawv txawm hais li ub li no li ntawd tag rau kuv, ces kuj yog hais tias lawv kuj sawv kev rov qab los mus vaj mus tsev lawm thiab. Tiam sis ua ntej thaum lawv yuav rov qab los mus vaj mus tsev ntawd, tsis hais leej twg los yeej hais lo lus zoo txhawj kuv lub dag lub zog, kom kuv nyob los kuv txhob xav ntau ntau, es kuv kav tsij rau rau siab kawm kawm kom tag kom tiav, kom lub neej yav tom ntej tom ntsis thiaj li yuav muaj nuj nqis rau lawv tej me tub me nyuam. Es yog li ntawd lawv thiaj xav kom kuv kawm kom tiav nyob rau hauv nroog loj. Tej zaum lub neej yav tom ntsis kuj ho yuav tau los qhia lawv tej me tub me nyuam txuas mus ntxiv. Dhau ntawm lawv tej lus txhawb zog txhawb siab rau kuv lawm ces kuv tej phooj ywg los tsis hais tus twg li, ib leeg yeej muab tau ib leeg ob peb txhiab nyiaj rau kuv thiab, txhawm rau qhov muab cia rau kuv kom ho tau yuav tshuaj noj, los yog ho tau yuav ntaub yuav ntawv kawm mus lawm yav tom ntej. Thaum lawv hais tej lus zoo txhua rau kuv, muab nyiaj txhij txhua rau kuv tag, ces sawv daws thiaj li sawv kev los mus vaj mus tsev lawm. Sim neej no kuv ces ntshe yuav ua sawv daws tsaug ib lo me lus qhuas xwb. Kuv twb muab tsis tau ib yam dab tsi rau tej phooj tej ywg coj los mus saib dab muag li. Ces suav txij thaum kuv tej phooj tej ywg pem zej pem zos rov qab los mus tsev lawm tag, kuv twb tawm los nyob nyob kev nyob kev mus kawm ntawv tau li ib tog hlis lawm los kuv yeej tseem pheej nyob tib tug niag dab ntseg li li xwb lauj. Yeej tsis muaj lub ntsej muag tshiab khi es kom ho nrog tej phooj tej ywg ua si tau rau qhov ub qhov no. Txhua hnub txhua hmo txhua lub niag sij hawm, txawm kuv mus kawm ntaub kawm ntawv los Ntxhi yeej nyob nrog nraim kuv, vim hais tias Ntxhi yog ib tug uas txhawj xeeb txog kuv tshaj plaws li thiab. Tsis tas li ntawd, tej phooj tej ywg nyob rau hauv tsev kawm ntawv los sawv daws yeej qhuas kuv tus hluas nkauj uas yog Kab ntawd kawg nkaus li. Yog li ntawd, peb mus kawm ntawv ces lawv thiaj hais rau kuv hais tias, Tso, Tso, koj tus hluas nkauj uas tuaj pem toj siab tuaj ntawd mas zoo nkauj tiag tiag li os yom. Tos koj nim ib sij tsaus muag ib sij yuav npab yuav vwm los, vim yog koj tus hluas nkauj zoo nkauj npaum ntawd ne yom. Yeej tsim nyog qhov uas koj zoo li yuav vwm thiab ib sij tsaus muag lawm os. Peb ces sawv daws yeej pab koj nyiam kawg li os npawg. Thaum no ces zoo yam li kuv twb ua lub niag ntsej muag ntshov ntshov thiab zoo li yuav quaj lawm. Thaum tej phooj tej ywg Hmoob los hais tag li ntawd rau kuv, ces tej phooj ywg mab Suav, Nkauj Mab, Nkauj Nplog, Nkauj Hmoob, Nkauj Nyab Laj los lawv yeej los hais rau kuv hais tias, Aib Tso, koj tus hluas nkauj mas thiaj txawj ntxim hlub tiag tiag li yom. Ib tug me nyuam Hmoob li koj xwb ua cas yuav muaj tej tug hluas nkauj zoo nkauj thiab ntxim nyiam tag npaum li ntawd na yuav. Yog li thaum no ces kuv mam li teb rau cov ntxhais mab ntawd hais tias, Yog nej pom tias zoo thiab nej nrog kuv qhuas li ntawd los, kuv tsuas muaj lo lus ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus xwb nawb. Tej zaum nej los hais rau kuv xwb los kuj tsis paub thiab, rau qhov hais tias zoo yam li twb tsis zoo pes tsawg thiab ne. Ua neeg nyob ces nej los yeej zoo mus lawm nej ib yam, ho nws los yeej zoo mus lawm nws ib yam os. Es txawm nej ho qhuas qhuas dab qhuas tuag li no los kuv tsuas thov ua nej tsaug xwb los mas. Kuv ua tsaug rau cov nkauj mab nkauj Nyab Laj tag ntawd ces muaj ib tug hluas nkauj mas nws kuj yog ib tug hluas nkauj uas loj thiab zoo nkauj kawg li. Nws txawm cia li los hais rau kuv hais tias, Ab, tus nus tsov, yog hais tias koj tsis xav li cas no, cia kuv thov ua koj ib tug phooj ywg thiab puas yuav tau na? Yog li ntawd thaum no kuv thiaj li tig kiag mus ntsia rau ntawm tus hluas nkauj ntawd, thiab mus ntsia rau ntawm tej nkauj mab nkauj Nyab Laj uas lawv los zaum coob coob ncig ntsia kuv. Kuv muab lawv ntsia ib tug ib pliag tag ces kuv tsis pom qab ua li cas. Yog li ntawd kuv mam teb rau tus hluas nkauj mab uas loj loj thiab zoo zoo nkauj ntawd hais tias, Au, tau kawg los mas tus muam. Ntshai tsam koj tsis kam cog kev phooj ywg nrog ib tug me nyuam Hmoob li kuv no xwb os. Yog hais tias koj kam cog ces yeej tau kawg. Thaum kuv teb li no tag rau tus ntxhais nkauj mab ntawd lawm, ces kuj yog ua rau tus ntxhais hluas nkauj mab no nws zoo siab kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd tus ntxhais hluas nkauj mab no nws lub npe, yog hais tias peb muab txhais ua lus Hmoob ces nws yog hu ua Nkauj Zoo los yog Zoo. Zoo los hais tag li ntawd rau kuv xwb ces Zoo kuj rov qab mus zaum rau ntawm Zoo lub rooj lawm. Yog li ntawd thaum lub sij hawm no ces xib fwb twb tuaj txog thiab nkag los rau hauv peb chav kawm ntawv lawm lauj. Peb tseem pheej sib thaj tso dag tso luag lom zem ntws li ntawd, ces kuj yog ua rau xib fwb nkag los hauv tsev kawm ntawv no los xib fwb cia li tsis pom qab ua cas tag. Tsis tas li ntawd los xib fwb kuj tsis pom qab hais li cas rau kuv thiab, rau qhov xib fwb lawv pom tau hais tias Kuv yog ib tug neeg uas qog rau txoj kev hlub loj dhau heev lawm. Ib qho ntxiv los thiaj li ua rau tej tub ntxhais kawm uas tuaj kawm ntaub kawm ntawv nyob rau hauv tsev kawm no poob ntsej poob muag mus lawm coob leej ntau tus thiab. Thaum xib fwb nkag kiag los zaum rau hauv rooj hauv chav lawm, xib fwb thiaj li hu kom kuv sawv. Yog li thaum kuv sawv lawm, xib fwb thiaj nug kuv hais tias, Tsov, nyob li ntawm koj tus mob ne zoo li cas lawm? Koj twb zoo hu lawm los tsis tau mas? Xib fwb nug tag li, kuv thiaj teb rau xib fwb tias, Kuv zoo lawm os xib fwb a. Kuv teb xib fwb tag li ntawd, xib fwb kuj tsis nug dab tsi ntxiv. Xib fwb kuj ho cia li caw kom kuv zaum lawm thiab xwb. Yog li kuv zaum lawm ces xib fwb kuj cia li qhia ntawv rau peb lawm thiab xwb lauj. Ho nyob li ntawm Kab tus me neeg kuv hlub kuv nco no ces, suav txij li hnub nws ncaim kuv nram tsev kho mob rov qab los mus lawm. Thaum nws rov qab los txog vaj txog tsev, ces Kab niam thiab Kab txiv thiaj li hais rau Kab hais tias, Me ntxhais nawb, zaum no wb ua niam ua txiv twb tso cai rau koj pub koj mus saib Tsov lawm. Yog li ntawd koj twb tau mus saib thiab tau mus pom nws tag los lawm ces, tej zaum nyob rau xyoo no peb yuav tsiv tej tsaws chaw mus nyob rau lwm qhov nawb, rau qhov hais tias nyob rau ntawm no los zoo li teb ua noj kuj tsuag zuj zus lawm thiab. Es wb ua niam ua txiv twb ho mus nrhiav tau thaj chaw tshiab lawm ces, tej zaum yuav tau coj nej cov me nyuam es peb mus nyob rau thaj chaw ntawd. Thaum Kab niam thiab Kab txiv hais tag li no rau Kab, los Kab kuj tsis pom qab yuav hais li cas, yuav teb li cas rau leej niam leej txiv. Vim hais tias yus yog me nyuam xwb, yus tsis muaj txoj cai yuav tawm tau niam thiab txiv. Es niam thiab txiv coj mus qhov twg los yeej yuav tsum tau mus qhov ntawd, vim niam thiab txiv yog tus tu tus cawm yus loj hlob. Lawv hais li cas ces ntshe yus tau ua li ntawd. Tab sis Kab ho los muab xav xav, zoo nkaus lub caij nyoog ua qoob loo los twb lig twb yuav dhau lawm. Kab thiaj li txawm los hais rau Kab niam thiab Kab txiv hais tias, Niam thiab txiv, xyoo no es peb twb luaj tau teb nyob rau ntawm zej ntawm zos no lawm, es peb tseem ho yuav mus rau lwm qhov ua tus dab tsi thiab? Ces xyoo no peb kuj ua ib cim teb ib cim qoob ib cim loo rau ntawm no tso los mas yog. Yog hais tias xyoo no peb ua qoob ua loo es tsis zoo no ces peb mam li tsiv thiab khiav mus nyob rau lwm qhov los mas nawb. Yog hais tias peb ho tsiv mus lub caij no, es thaum peb mus txog rau thaj chaw ntawd ne, leej twg ho yuav muab mov muab zaub rau peb noj, yuav muab txhuv muab nplej muab pob kws rau peb tau siv tau pub qaib pub npua? Tsis tas li ntawd xwb, peb tseem yuav rov qab mus luaj teb dua tshiab thiab, es yuav yog thaum twg peb thiaj li luaj teb tag? Rau qhov hais tias tam sim no los twb txog lub caij uas yuav hlawv teb lawm. Luag tej ces twb npaj hlawv teb npaj cog qoob cog loo lawm xwb es, peb yog cov mus tshiab es peb tseem yuav mus luaj teb dua no los? Luag tej twb pib cog nplej cog pob kws es peb tseem mus luaj teb xwb. Thaum kawg peb ho yuav muab dab tsi coj los noj? Qhov zoo tshaj ces peb kav tsij nyob ntawm no, es peb twb mus luaj tau teb tag lawm ces mus npaj hlawv teb es yuav cog nplej cog pob kws lawm xwb los mas kuv niam thiab kuv txiv a. Yog li thaum Kab hais li no tag rau Kab niam thiab Kab txiv nkawd, Kab niam thiaj li hais rau Kab txiv hais tias, Koj txiv, yeej yog li me ntxhais hais lawm tiag thiab os. Lub niag caij no es twb yog caij hlawv teb yuav npaj cog qoob cog loo lawm xwb, es yog peb tseem yuav tsiv mus nyob rau thaj chaw tshiab, tseem yuav mus pib luaj teb ntov ntoo tshiab, es peb yuav mus ua tau qoob tau loo li cas nawb? Yog peb tseem mus lub caij no thiab ces ntshe peb yeej kawg tshaib plab xwb xwb li. Es peb kav tsij ua ib siab nyob rau ntawm no ib xyoos ntxiv tso, rau qhov tias peb twb luaj tau teb tag twb npaj hlawv lawm xwb. Yog peb cia li muab tso pov tseg es peb tsis mus rau lwm qhov ces peb yuav qeeb tag txhua yam li os. Yog li thaum Kab niam hais li no tag rau Kab txiv ces Kab txiv kuj muab coj mus xav tau ib ob hnub tom qab thiab. Kab txiv muab xav tau ib ob hnub ces tej zaum Kab txiv pom tau hais tias yog mus lub caij no rau lwm qhov ces ntshe yuav mus khwv tsis tau noj lawm. Yeej kawg yuav coj cov niam tub mus nyob tshaib plab ib xyoos xwb xwb li ntag. Ces twb yog tau ob hnub tom qab Kab txiv thiaj los hais rau Kab niam thiab Kab nkawd hais tias, Me koj niam, ua li me ntxhais neb hais tso los tau. Xyoo no peb kav tsij nyob ntawm no ib xyoos tso, yog hais tias yuav mus no los cia lwm xyoo es peb mam li mus ntxov ntxov, thiaj li yuav mus ncaj luag ua qoob ua loo rau lub caij lub nyoog thiab. Yog li ntawd thaum Kab hnov Kab txiv los teb li no lawm, mas ua rau Kab zoo siab kawg nkaus li lauj. Vim hais tias xyoo no Kab tseem tau nyob rau hauv zej hauv zos, tau nyob nrog tej phooj tej ywg ua ib txwm kawm ntaub kawm ntawv ua ke. tsis tas li ntawd los tseem tau nyob nrog txoj niag kev nyuaj siab nyuaj ntsws uas nco nco txog ib tug neeg li kuv es tseem niaj hnub tos seb hnub twg hmo twg sij hawm twg kuv thiaj li tau rov qab los vaj los tsev. Es kab nim ntsia ntsia tej niag xub kev ces dub tag. Suav txij li lub me sij hawm uas Kab rov qab los nyob rau hauv zej hauv zos no los, Kab nim los nyob tos kuv. Txhua hnub Kab mus ncig txog rau wb tej me chaw zaum tej me chaw ua si, los cov niag phob li xuav tuaj ntxhua li taws lawm xwb. Tej me chaw zaum chaw ua si ces twb tuaj ntxhua ua quav zaj ntsuab xwb xiab cia tseg, es nim tsis pom tej me hneev tes hneev taw. Tej me chaw ua si los nim phob li tsu. Lub me rooj uas ib txwm zaum kawm ntawv ua ke los nim tsis pom kuv nrog nyob li yav tag lawm tiag tiag. Ncig mus txog rau tej me qab zej hauv zos uas Kab wb ib txwm mus ris dej txiav taws los, cas nim tsuas yog pom me kab me noog es quaj zom zaws, ncav zom zaws sib tw, cov ntxais paj quaj ci ci coj coj rau saum tej me hmab me ntoo lawm xwb. Ces Kab nim seev yuj yees rau tej me kab me noog hais tias, ntuj, me kab, me kab thiab me noog, cas nej nim muaj tis muaj tw es nej nim txawj ya, nej nim yuav ya li plho mus tsaws li plhuav rau ntawm nej tej me hlub nyob rau qab roob qab hav txhua txhij nrho. Ua cas ib tug neeg zoo li kuv no es nim tsis tuaj tis los yog tuaj tw, es kuv thiaj tsis txawj ya mus cuag tus neeg kuv hlub kuv nco nyob rau txoj kev deb. Txawm kuv yuav nco nws npaum twg nco nws npaum cas los tsuas tau seev ua eb xwb. Sim neej no yog kuv txawj ya los txawj txia, es ntshe kuv yuav txia li ntshis ua me kab me noog ya mus cuag kom tau tus me neeg kuv hlub nyob rau hauv nroog. Cas kuv nim tsis txawj ya tsis txawj txia, es kuv thiaj ua neeg nyob khuam siab rau hav zoov hav tsuag, ntsia mus rau txoj hauv kev twg los yeej tsis pom tus yus hlub yuav los cuag. Es nej puas paub hais tias ib tug neeg li kuv, es nws nyob tau kho siab khuav twb tsis pom qab yuav mus piav txoj niag kev nco rau leej twg. Sim neej no es vim lub ntuj los yog daim ntawv, es cas kuv tus me neeg, tus neeg kuv hlub, nim yuav ncaim mus kawm ntaub kawm ntawv nyob rau txoj kev deb deb lawm tiag tiag, es nws thiaj tsis los ntsib tsis los cuag kuv li no me noog. Kab txawm niaj hnub mus ncig ces mus seev li ub li no rau tej me kab me noog uas nyob rau hav zoov hav tsuag. Seev seev nco nco quaj quaj ua rau kua muag poob ntws si li niab, los cas nim tsis pom kuv yuav los qhov twg los tshwm tiag tiag. Es txawm hais tias Kab tau tuaj pom kuv ib zaug nyob rau hauv tsev kho mob rov los lawm los, cas nim zoo li twb tsis zoo Kab lub siab li. Kab nim tuaj hais hais lus rau kuv los kuv nim pw tib tug qi muag nti, es Kab twb tsis tau ib lo lus zoo, tsis tau ib lo lus nco ntawm kuv. Kuv xeev los txog xwb ces Kab twb ho yuav ncaim rov qab los mus vaj mus tsev lawm. Es kuv thiaj hais tsis tau ib lo me lus zoo, lus qab zib, lus nco rau Kab, los Kab nim rov qab los nyob hauv zej hauv zos tos kuv ib yam li qub li yav tag. Nyob rau ntawm Kab lub siab ces Kab kuj muaj ib nplooj siab xav twj ywm cia hais tias, txawm Kab yuav mus nyob rau qhov twg, nyob rau thaj tsam twg, tsis tau nyob rau hauv zej hauv zos es tsis tau tuaj cuag tuaj ntsib kuv ntxiv lawm los, ntshe Kab yeej yuav ua lub siab ntev ua lub siab loj, es nyob tos kuv kom txog rau hnub kuv kawm tiav tag rov qab los xwb xwb li no. Tab sis los txog rau lub niag sij hawm no, kuv nyob rau nram tsev kawm ces kuv twb tsis muaj siab, nyuaj nyuaj siab, tsis qab siab mus kawm ntaub kawm ntawv li lawm. Vim hais tias tau hnov tej phooj tej ywg hais txog ntawm Kab, ces thiaj ua rau kuv zoo yam li yog ib tug neeg uas twb tuag lawm tsis muaj txoj sia nyob rau hauv ntiaj teb no ntxiv. Tiam sis txawm hais tias kuv yuav nyuaj siab npaum cas los, kuv yeej muaj ib pluaj siab xav hais tias tej zaum Kab yeej yuav nyob tos kuv xwb no. Vim hais tias kuv txoj niag sia ces cuag li yeej muab tso tag nrho rau ntawm Kab li lawm. Txawm hais tias tiam no yuav ciaj yuav tuag los kuv yeej txaus siab, tsuas yog hais tias lub neej tom ntej es kuv tau nyob ntawm Kab ib sab, nyob rau ntawm Kab lub xub ntiag, es txawm yuav nyuaj siab nyuaj plawv npaum cas los ntshe kuv yuav ua tiag nyiaj es ua tiag kawm kom tiav, kawm kom tag mam li rov qab mus vaj mus tsev. Es txawm tias kuv yuav muaj kab nco npaum twg nco npaum li cas los ntshe kuv yuav muaj nws zais twj ywm tuaj rau hauv kuv nruab siab nruab plawv. Vim hais tias nyob rau thaum koj tuaj saib kuv ntawd, ces kuv yeej paub zoo lawm hais tias koj txhob txwm hais tej lus ntshaw siab choj siab rau kuv, kom kuv txhob nco nco koj es kuv thiaj ua tau ib siab, thiab kuv thiaj muaj siab kawm ntaub kawm ntawv. Ho hais txog qhov kom kuv muaj siab rau lwm tus ces tej zaum koj yeej paub zoo hais tias kuv yuav muaj siab tsis tau rau lwm tus. Vim hais tias thaum nyob rau pem zej pem zos los kuv tsuas hlub koj xwb. Tsis tas li ntawd los kuv kuj yog ib tug me nyuam Hmoob uas kawm ntawv tau zoo nyob rau lub sij hawm nyob pem zej pem zos ntawd. Yog li koj thiaj hais lus ntshaw siab hais lo lus tu moo rau kuv. Tsis tas li ntawd los tseem thov kom ntxhi ua tus saib xyuas kuv thiab. Tej koj ua no kuv yeej paub zoo hais tias yog koj txhob txwm ua, koj lam ua kom kuv rau siab kawm ntawv xwb. Nyob rau hauv koj nruab siab lub plawv ces koj yeej hlub kuv tiag tiag, koj yeej tsis xav pub tsis xav tso kuv mus rau lwm tus. Es txawm hais tias koj rov mus vaj mus tsev lawm los koj yuav mus nyob rau ces kaum ntuj twg los ntshe koj yeej yuav hlub kuv ib leeg xwb. Es ntshe yuav tsis muaj hnub koj hloov siab tawm khiav ntawm kuv mus. Koj thiaj tuaj yeem hais tau rau koj niam koj txiv nkawd rov qab nyob rau hauv peb zej peb zog dua ib xyoos ntxiv lawm thiab. Es nkawd ob tug laus thiaj li tsis coj lawv tsim teb tsaws chaw mus nyob rau lwm qhov. Yog koj tsis los hais ces ntshe tsam no koj niam koj txiv twb coj koj lawv mus nyob rau ib ntu ncua kev deb lawm. Thaum koj tsis tau mus li no ces kuj yog ua rau koj zoo siab kawg li, vim hais tias koj muaj kev nyuaj siab los koj tseem tau tuaj mus piav qhia rau tej phooj tej ywg ho tau nrog paub nrog. Koj nyob pem zej pem zos ces koj mus ncig txog wb tej nyuag qub chaw los haj yam ua rau koj nco kuv nkaus xwb. Ces twb yog hais tias tau ob peb hnub tom qab, koj niam thiab koj txiv twb mus muab teb hlawv tag, lawv thiaj li tau sib coj mus them teb, txhawm rau qhov yuav cog qoob cog loo rau hauv teb lawm. Lub niag sij hawm ntawd ntuj los tsis tshua tshav zoo ces hlawv teb los kuj kub tsis tshua zoo thiab. Yog li koj nim nrog koj niam thiab koj txiv nkawd mus them teb, koj nim mus ua ua teb tib tug me ntsej muag ceb zees ntxim ntxim hlub kawg li. Lawv mus them them teb ib tag su dua, txog rau thaum lub caij tav su yuav ua su noj lawm ces koj niam thiaj hais rau koj tias, Me ntxhais, tsam no los twb yuav tav su lawm ces koj kav tsij mus ua su es koj txiv wb mam li them teb. Koj ua su tsuag tsuag kom siav es hu koj txiv wb los peb noj nawb. Yog li ntawd koj thiaj teb rau koj niam tias, Aw, ua li mas. Ces koj txawm los rau pem tsev teb no lawm. Thaum koj los txog koj thiaj li ua mov tsuag tsuag rau hauv qhov cub. Koj muab txhuv zawv tag coj los nchuav rau hauv lauj kaub ua rau hauv qhov cub lawm xwb ces koj txawm ho muab xov tooj hauv hnab coj los hu rau kuv nug kuv xov kuv moo seb kuv nyob li cas lawm no. Yog li thaum koj hu tuaj ces kuv tseem tab tom nyob thiab xwb. Kuv zaum zaum ib pliag ua ciav cas kuv lub xov tooj nrov nrov. Yog li ntawd kuv thiaj li muab kiag coj los saib. Thaum kuv muab kiag coj los saib no ua ciav cas yog koj hu tuaj rau kuv sav. Ces kuv thiaj li muab coj los txais kiag teb kiag hais tias, Hello, nyob zoo os, yog koj los koj? Kuv teb thiab nug li ntawd tag rau koj, ces koj thiaj teb rau kuv hais tias, Aw, yog kuv kawg os tsov, nyob zoo koj. Ob peb hnub no es koj nyob li cas lawm xwb? Txawm li cas los kuv thov txim koj ntau ntau nawb, rau qhov hais tias kuv es twb nyob saib xyuas tsis tau koj, tseem cia koj nyob ib leeg nrog luag lwm leej lwm tus, mob ntsuj ntsuav rau nram nroog li koj thiab. Es txawm li cas los kuv thov koj zam txim rau kuv, koj tsis txhob chim rau kuv nawb mog. Vim hais tias thaum kuv tuaj saib koj tuaj xyuas koj ntawd, koj tseem mob mob twb tsis tau zoo los, kuv cia li tig lees ntshai roj ruas rov qab los mus tsev lawm. Es cia koj nyob ntoog tus mob ib leeg nrog tej neeg txawv ntsej muag nyob rau hauv tsev kho mob xwb. Kuv los mus dhau lawm mas kuv nim muaj xav xav, kuv tu tu kuv siab kawg li thiab os tsov. Thaum ntawd es kuv nim sawv kev tseem los zoo yam li koj thiab kuv wb twb tsis yog neeg sib paub, twb tsis yog neeg sib hlub los dua. Es txawm li cas los tsov, thov koj zam lus txim pub rau kuv es txhob chim rau kuv os los. Txawm kuv nce koj los mus dub nciab dub txiag li ntawd lawm los kuv yeej nco nco koj kawg, kuv twb xav tsis txawj tag. Kuv yeej xav xav nyob nrog koj saib kom koj zoo tso los. Nyob pem vaj pem tsev no, kuv niam kuv txiv nkawd nim muaj lub sij hawm tsawg tsawg rau kuv tuaj saib koj xwb, es kuv thiaj tsis tau nrog koj nyob kom koj zoo tso es kuv mam li los tsev na. Kab hu tuaj, Kab txawm hais li ntawd rau kuv ces kuv thiaj li teb rau Kab hais tias, tsis ua li cas li os Kab. Qhov uas koj tsis khoom nrog kuv nyob los twb vim yog hais tias koj muaj qab muaj num pem tsev ntau ntau es yuav ua. Koj niam koj txiv nkawd twb tos tos koj, es koj thiaj yuav tsum tau rov qab mus tsev xwb. Es tsuas yog hais tias koj tsis muaj mob muaj nkeeg xwb ces zoo zoo kuv lub siab tsis txawj tag lawm xwb os Kab. Es Kab, txawm li cas los kuv thov ua tsaug ntau ntau rau koj thiab nawb. Kuv yeej xav tsis txog li hais tias ntshe koj yuav tuaj saib kuv, tuaj cuag kuv es thiaj ua rau kuv pom koj Kab. Thiab ib qho ntxiv, thaum kuv hu los rau kuv niam nkawd es kuv niam hais tias muaj Hmoob twb tuaj nqis nqis tsis hais koj lawm no mas, zoo yam li ua rau kuv lub plawv ces twb nres lawm tsheej chim. Kuv twb tsis nco ua pa, tsis nco haus dej, tsis nco noj mov li lawm tiag. Twb vim yog txoj niag kev hlub koj thiab nco koj xwb es thiaj ua rau kuv nyuaj siab nyuaj ntsws tag npaum li no. Nyob rau lub sij hawm koj tuaj txog kuv es koj tuaj saib kuv ntawd los, ua cas kuv tsim rov los es kuv twb tsis pom qab yuav hais ib lo lus zoo li cas rau koj. Nyob zoj zoo yam li npau suav xwb, koj txawm sim ncaim kiag kuv rov qab los lawm thiab. Koj los mus dhau lawm kuv muaj xav mas cas yuav mob kuv lub siab ua luaj. Kuv nim khuv khuv xim hais tias cas kuv tsis tau hais lo lus zoo lo me lus nco koj rau koj. Es koj nim tsuas yog hais rau kuv tias koj pub mov rau kuv noj thawj zaug thiab ntshe yuav yog zaum kawg lawm xwb no mas, haj yam ua rau kuv lub plawv yuav luag nres yuav luag tuag thiab os Kab. Tab sis tam sim no ces kuv twb zoo lawm os, es nyob li ntawd kuv ces koj txhob txhawj lawm mog. Zoo yam li kuv txoj sia kuv loj tuaj, nyaj kuv yuav tsis tuag lawm. Es koj nyob pem zos koj los koj ua lub siab loj thiab nawb mog. Tsis tas li ntawd xwb, ob peb hnub no es koj niam thiab koj txiv nej twb ho mus pib ua teb li cas lawm os? Kab wb sib sib tham tag kuv nug Kab li ntawd, ces Kab thiaj teb rau kuv hais tias, ob hnub no ces peb twb hlawv teb tag es tej kub tsis tshua zoo thiab, es hnub no peb tuaj them teb lawm os tso. Tab sis tsam no kuv los ua su es kuv thiaj li muab xov tooj hu rau koj ntag. Es tso, tsuas yog hais tias koj zoo lawm ces kuv yeej zoo zoo lub siab kawg nkaus li thiab os. Es txawm li cas los kav tsij rau rau siab noj mov thiab ho haus tshuaj noj tshuaj tej rau es koj thiaj li muaj zog nawb. Tsis txhob yooj yim thiab ho txhob xav ntau ntau, es koj thiaj tsis nyuaj nyuaj siab thiaj tsis muaj mob nawb tso. Txawm wb sib nrug nyob deb deb lawm los thov qhia rau koj paub hais tias kuv yeej txhawj txhawj koj, hlub hlub koj kawg nkaus li os tso av. Kuv cia lam ncaim koj rov qab los vaj los tsev lawm xwb, tiam sis kuv nplooj siab nplooj ntsws lub plawv ces yeej nyob tag rau ntawm koj, twb tsis rov nrog kuv los vaj los tsev li lawm na. Sim neej no es cas kuv yuav xav pw rau koj lub xub ntiag, xav pw rau koj puag rau koj hnia, nyob hauv koj lub me xub ntiag es thiaj zoo kuv lub siab. Vim thaum kuv pw rau koj lub me xub ntiag ces kuv thiaj tau hnov koj tus me ntxhiab tsw qab, thiaj tau hnov koj ua pa sub soo rau kuv mloog. Es txawm li cas los nco qab ntsoov tias noj tshuaj kom raug sij hawm, noj mov kom raug caij nyoog es koj thiaj tsis muaj mob muaj nkeeg nawb. Kab hais seev yuj yees tag rau kuv, ces kuv thiaj li teb rau Kab hais tias, aw, ua li ntawd mas Kab, koj nyob pem vaj pem tsev koj los koj txhob khwv khwv thiab os. Muaj li cas ua li ntawd, liaj teb ua tau li cas los ua li ntawd xwb, tsis txhob mus tiv tshav kub tas hnub tas hnub tsam ces ua rau koj muaj mob nawb mog. Kuv hais li ntawd rau Kab los Kab kuj teb kuv tag, ces zoo yam li Kab wb kuj tham ntev zog lawm. Kab thiaj hais rau kuv tias, Tsov, kuv yuav ua su tos niam thiab txiv nkawd los peb noj tso es kuv tua xov tooj lawm nawb. Kuv thiaj teb Kab tias, Aw, ua li mas kav tsij tua rau. Ces Kab txawm tua xov tooj lawm lauj. Thaum no Kab mam nco tig mus saib Kab lauj kaub mov, ces ua cas lauj kaub mov tseem nyob rau hauv qhov cub, ho ua rau nchov paj lug tsw kub hnyiab ntxiag lawm xwb lauj. Kab mam los muab do muab dig saib ces lauj kaub mov twb kub hnyiab tag cov hauv qab. Kab thiaj lam muab do tsuag tsuag ua dog ua dig, ces muab ncu rau ntawm ntug cub lawm xwb. Tom qab thaum ncu lauj kaub mos cia, ces Kab thiaj li ua zaub tsuag tsuag siav tag, ces Kab thiaj txawm hu Kab niam Kab txiv nkawd kom los es lawv noj su ua ke. Yog li thaum Kab niam thiab Kab txiv los txog, lawv tab tom pib noj su ua ke, ua ciav cas lauj kaub mos yuav tsis kub hnyiab ntxiag xwb. Ces Kab niam thiaj hais rau Kab tias, Me ntxhais, yog ua cas koj lauj kaub mos no es yuav tsis kub hnyiab ntxiag xwb li mas? Yog koj mus ua dab tsi lawm es koj thiaj ua mos kub hnyiab li no? Kab niam nug li no ces Kab thiaj li teb rau Kab niam Kab txiv nkawd hais tias, Niam thiab txiv, twb yog tias kuv ua mov rau haus lawm es kuv tseem mus nqa dej puag nram qab teb nrad lawm, lauj kaub mos twb kub hnyiab tag li no lawm xwb niam thiab txiv. Yog hais tias kub hnyiab li no tsw tsw kub hnyiab es niam thiab txiv neb noj tsis tau no los ces kuv mam ua ib lauj kaub tshiab rau peb noj dua. Kab hais li ntawd tag, Kab niam kuj hais rau Kab txiv hais tias, Ab, koj txiv, tshaib tshaib plab thiab ces kav liam peb lam noj los mas. Kub hnyiab los kub hauv qab xwb es cov saum toj no twb tsis kub ces peb lam noj. Kab niam hais li ntawd tag ces Kab txiv los kuj teb hais tias, Aw, koj niam, ua li mas. Aw, koj niam, twb ua tau lawm ces lam noj li no. Lwm zaus es mam kom me ntxhais ua zoo zoo es kom txhob kub hnyiab. Yog li ntawd lawv cov niam txiv tub txawm noj pluas mov no, lam noj cov mov tsw tsw kub hnyiab no tag lawm xwb. Kab niam thiab Kab txiv ces twb paub tsis txog hais tias qhov tseeb tiag yog Kab nrog kuv tham es thiaj ua rau lauj kaub mov kub hnyiab tag. Kab tsuas yog lam hais dag rau ob tug laus tias yog Kab mus nqa dej es mov thiaj kub hnyiab xwb. Sim neej no txoj niag kev sib hlub thiab sib nco mas thiaj yog ua rau txhua yam yuam kev tshuav tag. Sim neej no mas txoj niag kev sib hlub sib nco thiaj yog nco tiag tiag li os ib tsoom me phooj ywg. Ua tsaug ntau rau tsoom mloog tsoom saib txhua txhua leej txhua tus uas nej tseem tau los mloog tag nyob rau saum huab saum cua no lawm thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav tau txais txoj kev noj qab nyob zoo noj qab haus huv nrog rau nej lub luag hauj lwm los yog nej txoj kev laj kev kab. Es nyob li ntawm ntu 10 ces kuv muab hais tso tseg li no ua ntej tso. Cia lwm lub caij nyoog sij hawm kuv mam li ho los piav ntu 11 rau sawv daws mloog dua nawb mog. Kuv kuj vam thiab cia siab hais tias nej tseem yuav coj mloog nyob rau ntu tom ntej txuas ntxiv no thiab. Twb hais los txog ntawm no lawm los tseem tsis tau paub hais tias Nkauj Kab thiab Nraug Tsom nkawd txoj kev hlub yuav xaus zoo li cas tiag. Es yog li ntawd sawv daws npaj siab mloog rau ntu txuas ntxiv seb nkawd txoj kev hlub kev nco ho yuav kawg yuav xaus zoo li cas no nawb mog. Vim hais tias nws yog ib txoj niag kev hlub nrog rau txoj niag kev kawm ces thiaj li ntev ntev tas zaj tas zog li no thiab. Es txawm kuv muab piav tau tsis zoo mloog los thov zam txim ntau ntawm sawv daws thiab ntawm tus sau tuaj. Yog muaj qhov twg tsis zoo no los nej ho qhia qhia tuaj es kuv thiaj paub hloov pauv tus kheej mog. Yog li ntawd peb mam rov qab los sib ntsib dua rau ntu tshiab. Sawv daws nyob zoo, ua tsaug ntau.